Bila tiba malam Jumaat, banyakkanlah amalan membaca Al-Quran. Terimalah salam dan doa, semoga kita selalu selamat dan Allah selalu memberi kita keberkahan. Di kesempatan hari ini Senin 13 Rabiul Awal 1438 Hijrah, bertepatan dengan 12 Desember 2016 Masehi di Masjid Al-Furqan Tanjung Pinang. Kehadiran kita di majelis ini adalah untuk menyaksikan sekaligus memberikan doa restu atas niatan mulia Hafizal Ardi yang insya Allah akan mengikat janji pernikahan dengan putri Bapak Dr. Andus Al-Mazani, Rena Rosalita. Kita doakan mudah-mudahan apa yang menjadi niatan mulia mereka ini senantiasanya oleh Allah dinaungi oleh rahmat, barokah serta magfirahnya. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah Dia yang menciptakan bagimu dari jenismu sendiri supaya kamu hidup tenteram bersamanya, dan dijadikan Allah bagi kamu cinta dan kasih sayang. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berpikir. Allah berjanji dalam Quran bahwa bila sebuah anugerah telah kita terima, lalu kita terima itu anugerah Allah dengan kesyukuran, maka Allah janji akan kami tambah kenikmatan-kenikmatan berikutnya. La in syakartum la azidannakum. Dalam khutbah ini saya ingin pesankan dengan Nafis dan Rena, kalau rumah tangga ini nak abadi di akhirat, maka bukan hanya membangun rumah di dunia, tapi cita-citakan juga bahwa rumah itu akan kita bangun juga di surga Allah. Oleh karenanya, maka yang dikumpulkan bukan hanya semen, besi dan pasir, tetapi pun harus mengumpulkan sholat, zakat, puasa dan haji dan akhlak mulia. Insya Allah, kalau itu kita penuhi, maka abadilah kita dalam kenikmatan Allah, dimulai dari ijab kabul pagi ini. Terima nikah dan kawinnya Rena Rosalita anak kandung bapak dengan mas kawinnya Rp6.666 sehelai kain dan sebentuk cincin emas tunai. Mana Pak Haji sah? Pak Dasab Rudin sah? Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakum fi khair. Terhitung hari ini Hafizal Ardi bin Jamaluddin dengan Rena Rosalita binti Dr. Andus Al-Mazani telah sah dan resmi menjadi pasangan suami istri. Alhamdulillahirabbil alamin.